אונז האלט מיר דף, אונז האלט מיר דף קנ"ו עמוד א', אמר רב נחמן אמר שמואל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום און היות רבי ישראל פרענקל איז דא וועלן מיר דערמאנען נאכאמאל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום לזכות זיין זיידע רבי משה יצחק בן חיה חוה לפי שלמה, דערמאנען מיר מחותן זון אבוחר משה בן לאבל בן חיים לחיים רבי אהרן שמואל. אמר רב נחמן אמר שמואל, א נער וואס איז אנגעקומען, ער איז שוין דרייצן יאר אלט, אדער א מיידל וואס איז אנגעקומען צו 12 יאר אלט, איז די הלכה בודקין גייט מען מאכן א בדיקה טאמער האט שתי שערות לקידושין, לגירושין, ולחליצה, ולמעינין. מעינין מיינט א קינד ווייסט מען א תורה קען די טאטע מקבל זיין קידושין פון ווען זי איז א טאג אלט ביז די 12 יאר אלט. טאמער איז זי א יתום וויל מען נישט אז א מיידל זאל זיך דרייען אין די גאסן אליינס, האבן חזל מתקן געווען א קידושין דרבנן דורך די מאמע אדער די ברודער זאל מקבל זיין קידושין פאר איר און זי קען עס אפזאגן ביז די 12 יאר אלט, דאס הייסט מיאון. נאר מען פארלאזט זיך נישט אויף די חזקה אז איינמאל זי איז אנגעקומען צו די יארן האבן זיי זיכער געברענגט סימנים. ולמכור בנכסי אביו עד שיהא בן עשרים, אז מען זאל קענען פארקויפן real estate פון די טאטע, אפילו אויב ער האט שוין שתי שערות פארדעם גייט מען עס נאך אלץ נישט טון. טאמער האט ער נישט געברענגט קיין שתי שערות אפילו ער קומט אן צו 20 קען ער נישט פארקויפן ביז ער גייט ברענגען proof אז ער איז א סריס, אדער ביז ער וועט אנקומען צו 36 יאר or 35 and a day. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וכיוון דבדקנא, וואס געשענט ערשט? אזוי ווי מ'האט געפרעגט וועגן די מלאכים עולים ויורדים, מ'קען נישט ערשט ארויפגיין אויב זיי זענען נישט אונטן, right? מ'דארף קודם זיין דא, so איינמאל מ'האט אים בודק געווען לקידושין, מ'האט קובע געווען אז האט שתי שערות, זי האט האט שתי שערות, לגירושין למה לי, פארוואס דארף מען טשעקן נאכאמאל ביי גירושין? די ליסט האט זיך אנגעהויבן לקידושין ולגירושין, פארוואס דארף מען טון אויך פאר גירושין? פארוואס דארף מען נאכאמאל טשעקן? זאגט די גמרא לא נצרכה אלא ליבום, ביי יבום קען אויסקומען אז ס'זאל זיין גירושין פאר קידושין, א קטן וואס קונה, די ביאה פון א קטן, אויב א קטן א זכר גייט וואוינען מיט זיין יבמה גייט ער זי קונה זיין אלס א אשת איש. דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת נדה, בתשע שנים יום אחד שבא על יבמתו קנאה האט ער איר קונה געווען, ארויס קען ער שוין נישט, ואינו נותן גט, עד שיגדל ביז ער גייט ווערן א גדול, ביז ער וועט זיין 13 יאר אלט און ברענגען ב' שערות. אויף אזא פאל, די יבום איז געשען ווען ער איז געווען א קטן, אויב ער גייט איר וועלן גט'ן, גייט ער דארפן בודק זיין טאמער זי איז שוין, זי האט געברענגט שתי שערות, און פאר מ'האט אים בודק געווען קען מען איר נישט געבן קיין גט. ר' שמואל האט געזאגט מ'גייט בודק זיין די שתי שערות לחליצה, לאפוקי מדרבי יוסי וואס אונז האבן פריער געשמועסט חמיה. דאמר וואס רבי יוסי זאגט, איש כתיב בפרשה, ביי די פרשה פון חליצה שטייט די ווארט איש, לערן איך ארויס אז די יבם מוז זיין א גדול כדי ער זאל קענען פטר'ן זיין יבמה מיט חליצה. אבל אשה, האלט רבי יוסי, א קטנה, א פרוי, בין גדולה בין קטנה, זי אלס קאנדידאט פון א יבמה קען זיין אפילו פאר די בת מצוה. קא משמע לן לאזט מיך שמואל הערן אז דמקשינן אשה לאיש, אז די פרוי דארף אויך זיין א גדולה צו מאכן חליצה, איז דלא כרבי יוסי נאר אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יוסי. וואס מיינט למעינין? שמואל האט אויסגערעכנט למעינין אז די די טעכטער וואס ווילן ממאן זיין זייער מענער, איינמאל זיי זאלן אנקומען צו 12 יאר גייט מען טשעקן אויב זיי האבן שוין ב' שערות און טאמער יא קענען זיי שוין נישט ממאן זיין מען דארף האבן א רעגולער גט. לאפוקי מדרבי יהודה, דאמר וואס רבי יהודה זאגט אין מסכת אין א משנה מסכת נדה אז א טאכטער קען ממאן זיין אפילו נאך די ב' שערות, עד שירבה שחור ביז ס'וועט זיין א significant amount פון האר, ב' שערות אליינס איז דא צוויי וועגן אדער ס'זאל זיין אסאך האר אדער די האר זאל זיך זיין גענוג גרויס אז מ'קען עס צוריק בייגן צו די שורש. קא משמע לן, לאזט מיך שמואל הערן לגבי די שיעור וואס קובע ב' שערות דלא כרבי יהודה, נאר אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף דעם. די שמואל ענדיגט צו ולמכור בנכסי אביו עד שיהא בן עשרים. וואס מיינט ער דא ממעט צו זיין? לאפוקי מאן דאמר בן שמונה עשרה, מ'האט געהאט א צווייטע שיטה אז ס'קען זיין פון די 18 יאר, ניין, ס'דארף זיין 20 יאר. פירט אויס די גמרא, והלכתא להלכה למעשה, תוך זמן כלפני זמן. אין other words, ס'דארף זיין 18 שלימות, ס'דארף זיין 18 יאר אלט, נישט 17 און א טאג, 20 מיינט 20 יאר אלט, נישט 19 and a day. ממילא א יתום קען פארקויפן קרקע פון די טאטע, נאר ווען ער איז גאנצע 20 יאר, נישט פון ווען ער איז אריין בכלל עשרים. והלכתא כגידול בר מנשה, וואס ער האט געברענגט פון רבא אז א קטן וואס פארשטייט צו ביזנעס און קען ער פארקויפן די נכסים, פון ווען ער איז געווארן א גדול, ער דארף נישט ווארטן ביז גאנצע 20, אויב מען זעט ער איז business savvy, ער טוט, ער פירט א אייגענע ביזנעס, קען ער פארקויפן real estate אויך. והלכתא כמר זוטרא, אז א נער וואס איז ווייניגער פון 20 יאר קען מעיד זיין לגבי מטלטלין, אבער נישט לגבי קרקעות. והלכתא כאמימר, אז א נער פון די עידזש וואס געבט אוועק ממתנה די קרקעות איז א גוטע גוטע מתנה, even though ער קען נישט פארקויפן, די מתנה גייט זיין א accepted מתנה. והלכתא כרב נחמן אמר שמואל בכולהו, אזוי ווי די אלע פסוקים וואס אונז האבן דא אויסגערעכנט, גייט מען פסק'נען אזוי ווי רב נחמן אמר שמואל. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening. יעצט האלט מען די משנה דף קנ"ו עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע די דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, זכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, די מאן און מחותן זון הבחור משה בן לאזער לחיים לחיים רבי אהרן שמואל עליו השלום. So, אונז האבן אנגענומען ביז אהער אין די סוגיות ביז וואס מ'האט געהאלטן ביז אהער, דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורין דמי, קנ"ו עמוד א', it's it's done, מ'דארף נישט מאכן קיין קנין, כאילו יעדע איינער, Democrats, Republicans להבדיל, יעדע איינער איז מודה צו דעם, ס'נישטא קיין מחלוקת מיט דעם. זאגט די משנה actually ס'א מחלוקת, ס'א מחלק נכסיו על פיו, איינער געבט אוועק זיינע נכסים, רבי אלעזר אומר, זאגט רבי אלעזר, אחד בריא ואחד מסוכן, סיי טאמער איז א געזונטע מענטש סיי טאמער איז א חולה וואס ממש די חברה קדישא איז שוין דארט, עס ווענדט זיך נכסים שיש להן אחריות, if it's real estate, there's only one way to do it, נקנין דארף מאכן א קנין בכסף בשטר בחזקה just like any piece of real estate. ושאין להן אחריות ווען מען רעדט וועגן מטלטלין, אין מיט נקנין אלא במשיכה, אפילו א חולה מסוכן גייט גארנישט ווערן, נאר טאמער מען מאכט א קנין וואס איז ראוי פאר די transaction וואס מען רעדט וועגן whether real estate אדער מען רעדט וועגן מטלטלין. ווייל לאמיר מדייק זיין, דאס איז דברי ר' אלעזר, דאס איז ר' אלעזר בן שמוע, ער איז געווען א חבר פון ר' מאיר, ר' יהודה, ר' אלעזר, איך מיין ר' שמעון און ר' יוסי, זיי זענען געווען די פינף תלמידים צוזאמען מיט ר' אלעזר, די פינף תלמידים פון ר' עקיבא. יעצט אביסל ווייטער די נעקסטע משנה גייט מען זעהן שיטת ר' אליעזר, ר' אליעזר איז אינגאנצן א אנדערע תנא, ר' אליעזר בן הורקנוס איז געווען די רבי פון ר' עקיבא, so ס'איז צוויי generations אפגערוקט, so לאמיר נאר געדענקן קלאר דאס איז ר' אלעזר, ר' אלעזר האלט שכיב מרע נישטא אזא מציאות, מען דארף ווייטער מאכן די רעגולער קנינים אזוי ווי any אנדערע רעגולער transaction. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו ר' אלעזר, אונז האבן געהאט שוין צוגעברענגט אין די גמרא אז מעשה באמן של בני רויכל, קנ"ו עמוד ב', ס'איז געווען א מעשה ביי די מאמע פון די בני רויכל, שהיתה חולה איז זי געווען גאר קראנק, ואמרו האט זי געזאגט, תנו כבינתי, געטס מיין תכשיט whether א pin צו אזא סארט button וואס האלט צוזאמען די קליידער לבתי צום טאכטער. ווייל סתם אזוי, א טאכטער ירש'נט נישט. וויפיל איז עס ווערט? א פארמעגן, נישט קיין cheap זאך געווען, ס'איז נישט געווען פון די lab grown, ס'איז געווען די עכטע סחורה, והיא בשנים עשר מנה איז ווערט 1200 זוז. ומתה, זי איז געשטארבן, וקיימו דבריה, די חכמים האבן געהייסן מ'זאל אויספירן אזוי ווי זי האט געבעטן, מ'זאל געבן די special piece of jewelry צו די טאכטער, even though זי האט זין וואס קענען ירש'נען מיט דין תורה. זעסט אז דברי שכיב מרע קען יא קונה זיין אפילו אן קיין קנין בכלל. וויאזוי ווייסטו? ווייל ס'שטייט וקיימו את דבריה, אירע ווערטער. דאס הייסט אן קיין קנין האט מען עס אויך מקיים זיין, מקיים געווען. זעסט אז דברי שכיב מרע קען מען מקיים זיין בדיבור אליינס, נישט אזוי ווי רבי אלעזר וואס האלט אז ס'דארף זיין א full fledged קנין. Now, based אויף אונז, שוין. אמר להן האבן די חכמים געזאגט צו רבי אלעזר, אמר להן האט רבי אלעזר געזאגט צו די חכמים, פארוואס ברענגסטו מיך א ראיה פון די בני רויכל? בני רויכל? תקברן אמם, זאל די מאמע, זאלן זיי באגראבן זייער מאמע, זיי זענען געווען גרויסע רשעים, און אז אזוי ווייט אז זיי זענען געשטארבן זאלן זיי שטארבן יונג אין די לעבן פון די מאמע, דאס הייסט די מאמע זאל זיי באגראבן, זיי האבן געשאלטן די קינדער, די קינדער זאלן שטארבן בחיי אמם, ממילא קען מען גארנישט ארויסלערנען פון די מעשה פון די בני רויכל. רבי אלעזר ענטפערט, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון בני רויכל, זיי זענען רשעים, האבן חז"ל זיי גע'קנס'עט, מען האט זיי געוואלט punish ן, אפילו מן הדין איז א צוואה פון די מאמע וואלט נישט חל געווען ווייל ס'איז סתם דיבור אן קיין קנין, מיט דעם אלעם קומט זיך זיי, זאלן זיי פארלירן נאך אפאר דאלער, זאל עס כאטש גיין צו א גוטע פלאץ, זאל מען זיי לערנען טאנצן, מען וועט זען אין די גמרא וואס האט מען געווען אזוי בייז אויף זיי, וואס האט אזוי שטארק גע bother ט. תניא. טאכטער נישט? די טאכטער האט עס באקומען. ניין, די זין זענען געווען trouble makers. מיר זעהן וואס, correct. נישט די, נישט די מאמע, נישט די טאכטער. די זין האבן זיך נישט אויפגעפירט ריכטיג. מיר זעהן אביסל ווייטער וואס exactly געווען די פראבלעם. ס'האלט מען קנ"ו עמוד ב'. די הייליגע גמרא. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא. אמר להן רבי אלעזר לחכמים, מעשה במרוני אחד שהיה בירושלים, ס'איז געווען א מעשה מיט א מענטש, סאו ס'דא צוויי גירסות, אין טייל פלעצער שטייט עס במדוני אחד, איינער פון די שטאט מדון, איש מדון ס'ווערט דערמאנט אין ספר יהושע, און אנדערע זאגן איש מרוני אז ס'מיינט פון די שטאט מירון. So based אויף אונזערע גירסא שטייט מירון, ס'דא נאך א פלאץ אין ש"ס, רבי דוד שמיל האט געזאגט ס'איז נאר די צוויי פלעצער אין ש"ס וואס שטייט די ווארט מירון, הלוואי וואלט איך געקענט זאגן אזא statement, ס'דא חוץ פון די ברייתא, איך קען נאכזאגן, חוץ פון די ברייתא וואס שטייט אין קידושין דארטן איז אויך די גירסא אין רש"י מדוני, אבער על כל פנים זייער rare וואס ס'שטייט אין ש"ס, די משנה זאגט אין ראש השנה דף טז עמוד א' אז ראש השנה איז כל באי עולם עוברין לפניו כבני מרון, איז לפ לויט איין פשט מיינט וואס מיינט בני מרון, קיינער איך האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס ס'מיינט, לויט איין פשט מיינט עס גאר א שפיציגע בארג א הויעכע בארג, and it's referring to הר מירון which is a very high בארג, וואס מען דארף אדורך גיין single file איין אויף אמאל, מען דארף אזוי גייט מען דורך פאר די אייבערשטער אזוי ווי הר מירון דארף מען אדורך גיין איינס אויף אמאל. האט רבי דוד שמואל געזאגט, ער האט אמאל געהערט, ער האט געזוכט, ער האט נישט געקענט טרעפן וואו ס'איז, שטייט נישט אין די משנה דווקא, פארוואס פארוואס טאקע שטייט אין די משנה דווקא די הר מירון, די די וואס וויל מען דא זאגן מיט מירון, עפעס איז מען דא מרמז, האט עס שטייט אין די משנה אין יומא דף כ"ח עמוד א', אז יום כיפור אינדערפרי ווען די מ'איז געשטאנען זייער ווייט און מ'האט געזאגט האיר פני מזרח, ס'איז שוין לעכטיג געווארן, ס'איז שוין אנגעהויבן טאגן, ביז ווי? ביז ווי איז שוין לעכטיג? עד חברון. רשי זאגט דארט אין בשם די ירושלמי, פארוואס דערמאנט מען דווקא חברון? להזכיר ישעי' חברון, די אבות הקדושים וואס זענען דארט מיט די אמהות הקדושות וואס זענען דארט באגראבן, זעהן מיר אז די דערמאנען די שטאט קען מעורר זיין. די זעלבע זאך ווי ראש השנה, מען גייט אדורך כבני מירון צו דערמאנען די ישעי' מירון, ר' אלעזר, דער טאטע ר' שמעון, דער גרויסער ר' שמעון, מען וויל מעורר זיין זכותים כדי צו האבן א לימוד זכות אויף כלל ישראל. געווען צדיקים וואס פלעגן דערמאנען די שטאט בארדיטשוב, סתם מעורר צו זיין די זכות פון רבי לוי יצחק, אריינצוברענגען עפעס א זכות, עפעס א רחמים, א special לימוד זכות. על כל פנים, על כל פנים, על כל פנים, תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, אמר להן רבי אלעזר לחכמים, מעשה במרוני, דאס איז על כל פנים, so מעשה במרוני אחד שהיה בירושלים, ס'איז געווען איינער פון די שטאט מירון אין ירושלים, והיו לו מטלטלין הרבה, האט געהאט א פארמעגן, ער האט געהאט מסתמא א קאר factory, א קאר גאראדזש, וביקש ליתנם במתנה, א bakery, יא, sure, וביקש ליתנם למתנה, ער האט געוואלט אוועקגעבן פאר מענטשן וואס זענען נישט געווען דארטן, האט ער געפרעגט די חכמים, what's the easiest, quickest, safest method וואס מען קען דאס שיקן, טראכט וועגן וועגן Bitcoin, יא וויאזוי קען מען עס שיקן אויף א safe אופן ס'זאל נישט ווערן פארפאטשקעט, מען זאל נישט קענען hijack ען, מען זאל נישט קענען scam ען, וויאזוי קען מען עס טון ס'זאל אנקומען צו די מענטשן מען זאל נישט קענען אוועקנעמען? אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, אין להם תקנה ס'נישטא קיין אנדערע וועג, you have to go the traditional route, עד שיקנה על גב קרקע, דארף מאכן קנין אגב, ס'נישטא קיין אנדערע וועג, האט ער געפאלגט, האט אבער נישט געהאט קיין קרקע available, הלך ולקח בית סלע אחד סמוך לירושלים, האט ער גענומען די cheapest שטיקל real estate וואס מען קען טרעפן, א פארשטיינערטע פלאץ לעבן ירושלים, פול מיט שטיינער, ס'האט נישט געקענט פלאנצן קיין סאך, ס'איז געווען שווער צו בויען דארטן, מילא די פרייז לפי ערך געווען סאך ביליגער ווי אנדערע properties. ואמר האט אויסגערופן, צפונו לפלוני, דער צפון corner זאל גיין צו פלוני, און ועמו, און צוזאמען מיט דער קרקע ווען עס קונה דער קרקע, מאה צאן ומאה חביות זאל באקומען די מטלטלין, ודרומו לפלוני, ועמו מאה צאן ומאה חביות. און ער האט געבעטן איינער זאל מאכן א קנין אין דער קרקע כדי מזכה צו זיין די מענטשן פאר די מקבלים, און אגב די קרקע גייט מען אויך קונה זיין די מטלטלין. מען וועט מאכן חזקה, מען וועט גראבן, מען וועט עפעס טון, עפעס א physical labor, מאכט אויף, מאכט צו, גראבט, נעמט א shovel, מען טוט עפעס, מען רוקט ארום, מען חושט ארום דארט אין די property, און מיט דעם זענען זיי עס קונה. ומת, דער מרוני איז געשטארבן. און וקיימו חכמים את דבריו, חזל האבן מקיים געווען זיינע ווערטער, זעסטו פון דעם אז זיי האבן געגעבן די מתנות פאר די מקבלים. now, ס'איז משמע פון די ברייתא אז ער האט עס געגעבן גלייך פארן טויט, סמוך צו די מיתה האט ער אוועקגעגעבן די זאכן. ס' sound ט ווי מ'רעדט וועגן א שכיב מרע. מיט דעם אלעם זעהן מיר אז די חזל האבן געזאגט ער האט נישט קיין אנדערע וועג עס קונה זיין נאר מיט א מעשה קנין, מ'מוז מאכן א מעשה קנין. זעהסט אז א מתנת שכיב מרע גייט אויך נישט חל זיין מיט דיבור אליינס, מ'מוז טון א physical קנין אזוי ווי א געזונטע מענטש. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רב אלעזר בן שמרי', דו ברענגסט מיך א ראיה פון די מעשה אין מירון? מרוני בריא היה, ער איז געווען א געזונטער מענטש, ער האט געטון exercise דריי מאל א טאג, ער האט גע flex ט זיין muscles ווי ער איז געגאנגען, ער האט געגעסן healthy, ער האט קיינמאל נישט געגעסן קיין פלייש, cheese or anything else, ער האט נאר געגעסן organic פרישע זאכן, און מיט דעם אלעם איז ער געשטארבן פלוצלינג. אויב אזוי זעסטו אז דער קנין האט נישט חל געווען אן קיין, די מתנה האט נישט חל געווען אן קיין קנין, ווען ער וואלט געווען א שכיב מרע וואלטן די חכמי ירושלים גע'פסק'נט אז ער קען עס קונה זיין מיט דיבור אליינס, די reason פארוואס ס'האט אויסגעפעלט א קנין איז ווייל ער איז געווען א געזונטע שטארקע בער, ממילא פאר דעם האט אויסגעפעלט א קנין, so מ'האט געדענקט אז ער איז געווען א געזונטע מענטש ער איז געשטארבן פלוצלינג און ממילא פאר דעם האט עס האט נישט אויסגעפעלט פאר דעם האט אויסגעפעלט א קנין. זאגט אז מענטשן פרעגן קשיות פארוואס לוינט זיך צו טון exercise ס'דא אזויפיל מענטשן וואס שטארבן אויף די treadmill. אמת. אבער אבער רוב מענטשן שטארבן נישט אויף די treadmill, so דו ווייסט פון א מעשה איינער וואס איז געשטארבן אויף די treadmill? יא, געזונטע מענטשן שטארבן אויך פלוצלינג. וואס? דו ווען דו זאגסט א גראבע פארוואס טוסטו נישט exercise גייט ער דיר זאגן ווייל מענטשן שטארבן אויף די treadmill אויך. האסט אמאל געזען א מענטש זאל נישט אריינגיין אין בעט ווייל מענטשן שטארבן אין בעט? אלעס האט. זאגט די גמרא. דאס שטייט אויף א box פון cigarettes שטייט slow killers, דאס איז א שאד זיך צו איילן, גייט נישט צוביסלעך, דאס דארף לענגער. okay, ס'איז געשטאנען אין די משנה, אמר להן רבי אלעזר לחכמים בני רוכל תקלו רעים עמן וכו'. מאי טעמא קא ליעטו להו? ס'איז א מאדנע זאך, ווי זעט מען די תנאים זאלן שעלטן? ווי, how does this make sense? פארוואס, וואס האבן זיי שוין געקענט טון אזוי שלעכט אז מ'האט זיי געגעבן אזא אזא ברכה? וואס האבן זיי געטון? סתם אזוי טאר מען נישט שעלטן קיין איד ווען איז עושה מעשי עמך. so טאמער האט מען געשאלטן, מוז זיין ס'איז עפעס געווען dramatic, עפעס וואס זיי האבן זיך אויפגעפירט terrible, וואס האט שוין געקענט זיין? ס'איז דא א ספר איש האמת פון רבי אהרן לייב שטיינמאן, ברענגט זייער שיינע זאכן, ברענגט אז ער האט געהאט א עליה יום כיפור, און ער האט געמאכט א מי שברך פאר גאנץ כלל ישראל, און דאן נאכדעם האט ער צוגעלייגט חוץ מיאיר לפיד, עפעס נאך א נאך איינער, like another one, איינער פון די real anti religion, האט געפרעגט זיי זענען דאך אידישע קינדער, מען קען דאך חוזר זיין בתשובה, האט ער געענטפערט, אידן זענען זיי? זיי ווילן אויסרייסן אידישקייט, אין דער ערד זאלן זיי גיין. אזוי ברענגט ער די ספר. על כל פנים, ווען מען רעדט פון אזעלכע הארבע זאכן, עוקרי הדת, פאסט ס'זאל זיין א קללה, אבער ס'דארף זיין something serious, ס'קען נישט זיין קיין לייכטע זאך. פאר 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 נישט גיסן נעגל וואסער זיבן מאל פער האנט האט מען דאס נישט געטון, so וואס איז דא געווען וואס האט מען אזוי שטארק מקפיד געווען? אמר רב יהודה אמר שמואל די פראבלעם איז געווען ווייל מקיימי קוצים בכרם היו, זיי האבן געלאזט דערנער אין די וויינגארטנען, ורבי אלעזר לטעמיה, רבי אלעזר גייט אזוי ווי זיין שיטה אין א צווייטע מסכתא, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת כלאים, המקיים קוצים בכרם, ער לאזט איבער דערנער, ער וויל ס'זאל דארטן בלייבן, ער האט עפעס א נוצן פאר די דערנער, און ער וויל ס'זאל וואקסן דארטן, איז רבי אלעזר אומר קדש, די טרויבן ווערן אויך אסור, ס'איז די רעגולער כלאי הכרם, ס'איז צוויי מינים וואס דו ווילסט האלטן וואס דו פלאנצט איין צוזאמען מיט א וויינגארטן איז עס א פראבלעם. וחכמים אומרים לא קדש דער וויינגארטן ווערט נישט אסור, אלא נאר דורך דבר שכמוהו מקיימין, דאס רוב מענטשן גייען דאס האלטן, לאמיר זאגן דו פלאנצט איין strawberries צוזאמען מיט די טרויבן, דאס איז א זאך וואס מענטשן ווילן האבן, דאס וואלט געווען כלאים, אבער א זאך וואס רוב מענטשן נוצן נישט איז נישט קיין פראבלעם, so היות רוב מענטשן האלטן נישט קיין דערנער, מען פארברענט עס געווענליך, מען ווארפט עס ארויס, אויב אזוי גייט עס נישט אסר'ן די וויינגארטן, ווייל לויט רבי אלעזר דערנער אסר'ן יא די וויינגארטן, קומט אויס די בני רוכל וואס האבן דאס איבערגעלאזט האבן עובר געווען לויט רבי אלעזר די איסור כלאים בכרם, פאר דעם האט ער געשאלטן, פאר דעם האט ער זיי געזאגט אז זיי זאלן פטור ווערן פון זיי שנעלערהייט. ער האט געטענה'ט זיי זענען רשעים און ממילא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון זיי, ברענג נישט קיין ראיה פון די בני רוכל, they were the exception to the rule, זיי האבן נישט געפאלגט וואס די רבנן הייסן anyway. נאר די חכמים האבן יא געברענגט א ראיה פון זיי, ווייל זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נישט געפערליך, ס'איז נישט אזא גרויסע איסור צו לאזן דערנער אין א וויינגארטן, דווקא א זאך פון גוטע פרוכט וואלט געווען א פראבלעם, ממילא האבן די חכמים פון יענער דור גע'פסק'נט זייער הלכה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. now די ב"ח נעמט אויס די נעקסטע ארויס די נעקסטע צוויי שורות בשלמא מכרכום חזי אלא קוצים למאי חזי, ווייל די גמרא גייט שוין מסביר זיין literally די ווערטער אין די נעקסטע פאר שורות. so אמר רבי חנינא, מאי טעמא דרבי אלעזר פארוואס טאקע האט רבי אלעזר געזאגט אז ס'איז אסור? שכן בערביא מקיימין קוצים בשדות לגמליהן. אין ערביא, די אראבישע לענדער, ס'וואקסט דאך נישט קיין סאך, ס'איז א bunch פון מדבריות, נישטא עפעס אנדערש, ממילא לאזן זיי די דערנער אלס א מאכל פאר זייערע קעמלעך. פאר דעם האלט רבי אלעזר, ס'הייסט זרע אפילו אין אנדערע פלעצער, ווייל די אין אראבישע לענדער האלט מען עס האלט מען עס פאר עסן פאר די קעמלעך. נאר די חכמים האבן געהאלטן אז טאקע אין יענע פלאץ אין אראבישע לענדער וואלט געווען א פראבלעם צו מאכן כלאי הכרם מיט דערנער אויכעט, דווקא דארט, אבער אין די אנדערע פלעצער ווי מען ווארפט ארויס די דערנער, היות רוב העולם האלט נישט די דערנער ממילא איז עס נישט קיין פראבלעם. דער רשב"ם לייגט צו, ווען מען וואלט גערעדט וועגן א זאך וואס מען טרעפט נאר אין ערביא, לאמיר זאגן א certain berry, א certain שטעכעדיגע berry וואס קיינער נאך האט נישט, דעמאלס וואלט מען נישט געזאגט עס זאל זיין אסור בכל העולם ווייל ס'איז נישט נוגע, ס'איז נישט נוגע. אבער ווייל ווען ס'וואלט געווען קעמלען אין ארץ ישראל וואלט מען אויך געגעבן דערנער ווען מ'וואלט נישט געהאט עפעס אנדערש. אבער היות ס'איז דא קעמלעך אין ארץ ישראל אין די גאנצע וועלט און מיט דעם אלעם געבט מען זיי נישט צו עסן קיין דערנער, קומט אויס אין ערביא האט מען זיך געפירט אויף א משונה'דיגע אופן, האט עס נישט קיין השפעה פאר די רעסט פון די וועלט. נאר אויב אפילו אין ערביא, און קען זיין אפילו אין ערביא אליינס איז אויך בטלה דעתם אצל כל אדם, זיי געבן די דערנער פיין אבער רוב נארמאלע מענטשן געבן עס נישט ממילא it shouldn't be a problem. אז די מגן אברהם ברענגט די כלל אין הלכות שבת, מען רעדט דארטן וועגן הלכות סחיטה, שטייט אז זיתים און ענבים טאר מען נישט קוועטשן ווייל דאס איז די דרך פון זאכן וואס מען קוועטשט אויס בדרך כלל, די אנדערע פירות איז נישט קיין פראבלעם. נאר מען רעדט דארט וואס וועט זיין אויב אין א certain פלאץ קוועטשט מען יא פארשידענע אנדערע פירות, חוץ פון זיתים וענבים, טאמער מען איז עובר אויף סחיטה אדער נישט. so דער מגן אברהם פסק'נט, ס'ווענדט זיך אויב אין די גאנצע וועלט איז דא די פירות, און מיט דעם אלעם קוועטשט מען עס, קוועטשט מען עס נישט, דעמאלס דו האסט איין פלאץ אין Japan ווי מען קוועטשט יא oranges, דעמאלס איז בטלה דעתו אצל כל אדם, און אפילו ביי יענע פלאץ קען זיין אפילו אין Japan אליינס לאמיר זאגן וואלט געקענט זיין מותר, אבער טאמער מען טרעפט נישט די certain פירות אין די גאנצע וועלט איז אפילו איז נישט קיין ראיה ווייל ווייל פשוט מען האט עס נישט פארדעם קען זיין מען קוועטשט עס נישט. now ס'איז דא א שמועס אין די אחרונים וואס איז מיט oranges היינטיגע צייטן? האט oranges א דין אזוי ווי זיתים וענבים? ווייל how about עפלעך? ווייל רוב עולם טרינקט קוועטשן דאס און טרינקען דאס פאר פאר א משקה, פאר א רעגולער משקה. וואס איז די דין? now ס'אינטערעסאנט לגבי ברכת הנהנין איז אויך נוגע די שאלה, ווייל בעצם איז די פסק נוץ די דזשוס פון פירות, except, if you don't mind please press mute, חוץ פון זיתים און ענבים דארף מען מאכן א שהכל, now זיתים obviously קען מען נישט טרינקען ווייל ס'איז מ'דארף האבן עפעס צו עסן צו דעם, ס'איז נישט קיין שתיה, אבער בעצם ענבים וואלט געדארפט זיין אזוי ווי any אנדערע פירות, נאר היות ס'ווערט חשוב'ער נאכדעם מילא מאכט מען א special ברכה, אלע אנדערע juices מאכט מען א שהכל, די reason אויף דעם איז ווייל די פוסקים רופן אן די דזשוס פון די אנדערע פרוכט אזוי ווי זיעה בעלמא, אזוי ווי שוויץ, ס'איז נישט קיין דבר חשוב מ'זאל קענען מאכן א ברכה, די תכלית פון די פירות איז צו עסן, נישט צו טרינקען. און די פוסקים זענען busy היינטיגע צייטן היות מען פלאנצט איין גאנצע orchards און טויזענטער מיילן מסתמא throughout די וועלט פרדסים שלימות פאר פאר צענדליגע טויזענטער oranges דווקא צו פאר דזשוס, קען זיין אז דאס איז די עיקר פון די פירות שוין, אז מען זאל דארפן מאכן א בורא פרי העץ ווען מען טרינקט orange juice. אבער היות ס'איז א ספק, מאכט מען א שהכל, ווייל די על כולם אם אמר שהכל האט מען יוצא געווען, ממילא פארלאזט מען זיך אויף דעם. אבער ס'איז נוגע וואס זאל זיין אויב איינער גייט בטעות מאכן א ברכה א העץ אויף א cup פון orange juice, קען ער שוין מער נישט מאכן קיין שהכל, ווייל קען זיין ער האט שוין יוצא געווען. נאך א זיין א שאלה, מען דארף מחמיר זיין אויב האט ער שוין געמאכט א העץ אויף א פרוכט אויף א עפל, וועט ער שוין נישט קענען מאכן קיין שהכל אויף די orange juice ווייל קען זיין ער האט שוין יוצא געווען די ברכה, so די בעסטע מהלך ווען דו האסט ביידע אויפן טיש, ווען דו האסט orange juice מיט מיט עפלעך אויפן טיש, איז בעסער קודם צו מאכן א שהכל אויף די orange juice, געווענליך ווייסט מען ערשט מאכט מען א העץ און נאכדעם א שהכל, אבער דא זאלסטו טון פארקערט, קודם א שהכל אויף די orange juice, נאכדעם העץ אויף די פירות, ווייל טאמער נישט האסטו א שאלה פון א ספק ברכה לבטלה, קען זיין מאכן א ברכה לבטלה. אמר רבי לוי. עס ווענדט זיך ווער. מיינסט אז אין ראפשיץ באבוב מאכט מען א שהכל אבער רוב וועלט מאכט א אדמה. mash potato, אדער mash potato, okay. ווייל מען פלאנצט איין אזויפיל נאר צו טרינקען. קען זיין אפילו רוב oranges אין די וועלט, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין research. דו גייסט נעמען oranges as a whole, you'll do, you'll do מילק. ס'איז פשוט נישט filtered. די מער juice איז פשוט נישט filtered. That means it's not filtered. וואס מיינט pulp? ס'איז נישט נישט געפילטערט. מער פירות, פרעגסט, okay? איז נאך מער, נאך מער שאלה צו מאכן העץ. זעהסט דאך אפילו אן דעם איז א שאלה מ'זאל מאכן העץ. מיט דעם לכאורה דארף מען מאכן מער. דארטן מסתמא איז מער ספרים. זאלסטו גיין, זאלסטו גיין צו א דאקטער. אבער איינער עסט pulp? Pulp אליינס? א compote, אה. מיינט איינער עסט סתם אזוי ווי פאפיטעס עסט די pulp. מענטשן מאכן א compote פון, הע? האב איך געמיינט אז איינער עסט עס אזוי ווי פאפיטעס זאל ער. כ'דענק כ'ווייס די oranges אין בארא פארק ווען ס'דא די גאסן וואס מ'גייט דאך ס'איז סארכע terribly די Chinese עסן עס, די Chinese עסן דאס! כ'ווייס נישט אויב מ'קען מאכן א ברכה דערויף, כ'ווייס נישט וואס זיי טוען אבער מ'זעט זיי pick ן עס אויף די גאנצע עולם cross ט די גאס אויף די אנדערע זייט מ'זאל נישט אריין walk ן מיט די שיך, זיי גינקא okay, סמעלקא I don't know, ס'איז סארכע okay. ער זאגט eighty percent פון די oranges נוצט מען פאר juicing, okay. Google פסק'נט אז Google פסק'נט אז מ'מאכט אויף orange juice שהכל און בורא נפשות. Okay, זאלסטו טון אזוי ווי אים. געמאכט. אזוי ווי קען איך דיר יא זאגן, איך בין געווען אין China, איך געדענק ביי lunch time, יעדן טאג, די גאס האט געסארכעט, ס'הייסט זיי אין China, זיי עסן bats, זיי עסן אלע סארט lizards, אלע סארט זאכן, אויפן גאס, אבער אבער די די lunch time האט די פלאץ געסארכעט אינדרויסן, כ'רעד נישט פון אינעווייניג, אינדרויסן האט די פלאץ געסארכעט. זיי עסן יעדע זאך וואס האט פיר פיס חוץ א טיש. געוואלדיג, חמאי אשכול שטארק גערעדט. Okay, אמר רב לוי. האט רב לוי געזאגט, אמר רב לוי, קונין קנין משכיב מרע, מען דארף מאכן א קנין ווען מען איז קונה פון א שכיב מרע, מען דארף מאכן א actual קנין אז די מתנה זאל חל זיין, מען דארף מאכן קנין חליפין, do something אז די קנין זאל חל זיין, און ער זאגט א חידוש, אפילו בשבת וואס בדרך כלל א קנין איז אסור, היות מען רעדט וועגן א שכיב מרע און מען ציטערט די שכיב מרע זאל נישט כאפן א הארץ אטאקע זאל שטארבן שנעלער, זאל מען מאכן א קנין אין שבת, די פראבלעם מיט א קנין איז ווייל ס'זעט אויס ווי א וואכנדיגע זאך, ס'זעט אויס אזוי ווי מקח וממכר, but since מען רעדט דא וועגן הצלת נפשות, זאלסטו עס טון אפילו אין שבת. ולא לחוש לדברי רבי אלעזר, מען דארף נישט מורא האבן פון רבי אלעזר'ס ווערטער, ער האלט אז א מתנת שכיב מרע דארף זיין א קנין כדי ס'זאל חל זיין, ווייל באמת הלכה איז אזוי ווי די חכמים אז מען קען עס קונה זיין מיט דיבור אליינס. אלא נאר וואס דען, שמא תטרוף דעתו עליו, מ'האט מורא ער גייט חושש זיין אז מ'גייט נישט מקיים זיין זיינע ווערטער, האבן חזל געזאגט okay, מאכטס די קנין אין שבת, even though באמת איז די קנין גארנישט משנה, נאר וואס דען, די main זאך איז ער זאל זיין רואיג, די מענטש זאל גיין על משכבו וינוח בשלום על משכבו, ער זאל זיין רואיג ווען ער שטארבט, נישט ער זאל גיין פאר די צייט, ממילא האט מען געזאגט מ'זאל עס טון אפילו אין שבת, on that note let's stop the recording, און דעם האנער ראביי מינצעס פאר דעם ארבעט. צאלט מיט די משנה דף קנ ו עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, צו מיין טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל, די מאן שכוח פאר זאגן שכוח, רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לפי ירושלימ'ער, די מאן מיין מחותן זון הבחור משה בן רבי אהרן שמואל עליו השלום, די זכות התורה זאל זיין עליה צו זיין נשמה. זאגט די הייליגע משנה. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, א שכיב מרע וואס צעטיילט זיינע נכסים אין שבת, בשבת, דבריו קיימין, איז די, it's final, it's done. פארוואס מפני שאין יכול לכתוב ער קען נישט שרייבן, האט מען האט ער מורא ער איז נערוועז אז מען גייט נישט פאלגן וואס ער האט געבעטן האבן חזל געזאגט ס'איז חל אפילו בעל פה אפילו מען האט גארנישט געטון שבת איז עס חל right away אבל לא בחול, אין חול טאמער טוט סתם זיין א ירושה סתם מיט רעדן גייט עס נישט חל זיין, פארוואס דו קענסט מאכן א קנין קענסטו שרייבן there's no reason ס'איז נישט קיין מ'וועט ווארטן א מינוט ווי לאנג נעמט אויפצושרייבן אויף א paper מיט צוויי עדים ברענג צוויי עדים ער גייט נישט וועגן דעם שטארבן ממילא האבן חזל געזאגט מ'גייט נאר מיקל זיין אין שבת נישט אין די וואכן. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט בשבת אמרו אז א שכיב מרע קען צוטיילן זיינע ירושות על פיו, even though ער קען עס נישט מקנה זיין דעמאלס און שרייבן מיט א שטר, אבער מיט דעם אלעם האט מען געזאגט אז בפה גייט עס ארבעטן, איז קל וחומר בחול אז מען קען עס טון בכל זמן אפילו אין די וואכן אן קיין קנין. און די חשבון אויף דעם איז, רבי יהושע טענה'ט אז בימות החול קענסטו עס טון דורך אנדערע אופנים דורך שרייבן א שטר, איז מער א סברה אז דיבור זאל זיין גענוג. א אביסל א תורה די אנדערע סברה אנדערש ווי מ'וואלט געטראכט סתם אזוי היות אין די וואכן האסטו די option די כח די ability עס צו טון פעלט עס נישט אויס שבת קענסטו עס נישט טון איז דא א סברה מער אז ס'זאל זיין אין די וואכן זאל עס ארבעטן על פה מער ווי שבת וואס די כלל איז גע base ט אויף א גמרא אין מסכת מנחות די גמרא רעדט דארטן וועגן זאכן מ'דארף מאכן די קרבן מנחה מ'דארף עס אויסמישן מיט oil זאגט די גמרא כל הראוי לבילה, if it's בילה quality, in other words מען קען עס מישן, דאמאלס אין בילה מעכבת בו גייט עס נישט מעכב זיין אויב דו האסט נישט געטון. טאמער ס'האט געהאט די מעגליכקייט, ס'איז געווען פון אזא סארט געמישאכטס וואס מען קען מישן, איז עס נישט קיין פראבלעם. אבער טאמער ס'איז אזוי שטייף אז מען קען עס נישט מישן, ס'איז נישט ראוי לבילה, איז בילה מעכבת בו, טאמער האסט נישט געטון, איז עס א פראבלעם. אויב דו זאגסט אז אפילו אין שבת ווען מען קען נישט מאכן קיין קנין, איז די קנין נישט מעכב, און ער קען עס טון בעל פה, איז זיכער אז אין די וואכן, קענסטו זיכער אזוי טון ווייל דו קענסט מאכן א קנין איז עס נישט מעכב. קומט אויס דא דריי שיטות לגבי א שכיב מרע ווען ער צוטיילט זיין ירושה על פה. רבי אלעזר, די פריערדיגע משנה האט געהאלטן מען קען נישט קיינמאל צוטיילן אן קיין קנין, קרקע האט זיינע קנינים, מטלטלין האט זייערע קנינים, there's no other way. רבי אליעזר אין אונזער משנה האט געזאגט אז די כח פון די שכיב מרע צו טיילן איז exclusively נאר פאר שבת על פה, אין די וואכן מוז זיין א קנין. רבי יהושע האט געהאלטן אז ער קען עס צוטיילן אלעמאל, any day of the week including שבת קען מען עס טון בעל פה. שטר מיט א קנין. וואס? אפילו בעל פה? ניין, אפילו אן גארנישט. שבת אן גארנישט אבער אין די וואך מוז זיין א שטר מיט א קנין. רבי יהושע האט געהאלטן לקטן אמרו איז קל וחומר לגדול, ניין רבי יהושע האט געזאגט אז בשבת אמרו קל וחומר בחול, ס'פעלט נישט אויס, ווייל ס'איז ראוי צו טון אין די וואכן איז זיכער נישט קיין פראבלעם. similarly, כיוצא בו, א similar הלכה, זכין לקטן, קען מען מזכה זיין פאר א קטן even though א קטן קען נישט אליינס קונה זיין, האבן חזל מתקן געווען מען זאל קענען מזכה זיין פאר אים, א גדול זאל קענען מקבל זיין און מזכה זיין פאר אים, ואין זכין לגדול, פאר א גדול קען מען עס נישט טון אן זיין רשות, ער קען עס אליינס טון זאל ער עס טון אליינס דברי רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט א similar סברה ווי פריער, לקטן אמרו, אויב מען זאגט אז ס'קען ארבעטן פאר א קטן, א גדול קען זוכה זיין פאר אים, איז קל וחומר לגדול וואס ער האט יא א כח אליינס טון איז זיכער אז א צווייטער קען עס טון פאר אים. זאגט די גמרא מתניתין מני, ווי וועמען גייט אונזער משנה? רבי יהודה, ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי מאיר אומר, רבי מאיר לערנט אין מחלוקת צווישן רבי אלעזר און רבי יהושע די following מהלך. רבי אליעזר אומר אז רבי אליעזר זאגט אז שכיב מרע וואס צוטיילט זיינע ירושות על פה בחול דבריו קיימין אן קיין קנין, מפני שיכול לכתוב, ער האט א option אן ability צו טון, אויב אזוי קען ער עס טון אפילו דורך דיבור, אבל לא בשבת ווייל דעמאלס קען ער נישט שרייבן ער קען נישט מקנה זיין. now רבי יהושע אומר, קנ"ז עמוד א', בחול אמרו אז ס'איז דבריו קיימין, even though ער קען עס דעמאלס שרייבן, ס'איז נישט אזוי וויכטיג ס'זאל קענען ארבעטן על פה, אויב אזוי וקל וחומר לשבת וואס מ'טאר נישט שרייבן, איז האט מען זיכער מתקן געווען אז על ידי דיבור זאל עס ארבעטן. כיוצא בו, similar צו דעם, זכין לגדול אפילו שלא מדעתו היות ער קען עס אליינס זוכה זיין, ואין זכין לקטן, אבער דברי רבי אליעזר, רבי אליעזר האלט פאר א קטן קען מען נישט מזכה זיין ווייל ער קען נישט אליינס טון, קענסט נישט טון עפעס פאר אים וואס ער קען נישט אליינס טון. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, בגדול אמרו אז מען קען מזכה זיין פאר אים even though האט א כח עס אליינס צו טון, קל וחומר לקטן איז זיכער פאר א קטן וואס האט נישט קיין וועג ווי אזוי עס צו טון אליינס קען מען זיכער טון פאר אים. so דאס איז ר' מאיר'ס שיטה אין די צוויי מחלוקת'ן וואס מען האט דערמאנט אין די משנה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט די מחלוקת פון רבי אליעזר און רבי יהושע איז אביסל אנדערש. רבי אליעזר אומר אז השכיב מרע בשבת דבריו קיימין מפני שאין יכול לכתוב אויב אזוי וויל מען נישט ער זאל panic ן ער זאל ווערן upset ער זאל שטארבן שנעלער האט מען געזאגט על פה ער ארבעטן אבל לא בחול היות דו קענסט נישט שרייבן טו די טירחה און שרייב עס. רבי יהושע אומר בשבת אמרו עס ארבעט אפילו ער קען עס נישט טון דורך א אנדערע וועג און שרייבן א שטר איז קל וחומר בחול גייט עס זיכער ארבעטן אז ס'וועט זיין על פה עט אויך זיין okay. כיוצא בו similarly, זכין לקטן ואין זכין לגדול דברי רבי אליעזר, רבי יהושע אומר, לקטן אמרו, even though ער קען נישט אליין זוכה זיין, איז קל וחומר לגדול, זיכער אז א גדול קען מען יא מזכה זיין אפילו ער ווייסט נישט. so אונזער משנה, וואס לערנט די מחלוקת פון רבי אליעזר רבי יהושע, גייט אזוי ווי רבי יהודה אין די מחלוקת, נישט אזוי ווי רבי מאיר וואס האט געפליפט די שיטת רבי אליעזר, איבערגעדרייט שיטת רבי אליעזר ביי ביידע מחלוקת'ן ער האט איבערגעדרייט די סברות, so אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה. actually, כ'שעם זיך, but די official stop האט געדארפט זיין יעצט. so let's do this one more time. ארי, ווי ביסטו?